Akka tettwalim, yeffeɣ-d lexbar belli yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen n wudem yettwassnen di temdint n Tizi Wezzu s wudem lɛali, yettqabalen akk imdanen s teḍsa, d yiwen n wudem iḥemmlen diɣen imdanen, wakini d Ɛatq Kader, iwumi ɣɣaren Ɛedda. Yeffeɣ-d lexbar, yewweḍ leɛfu Rebbi, leɛmer-is 44 iseggasen, ad yettwanḍel ass-akini n 23 furar 2026, i tmeqbert n Medduḥa, mbeɛd taẓallit n uṭhur, netta yezdeɣ i tama la cité Les Cadis. Ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-nini kan, Ɛatq Kader, yezweǧ, mlileɣ nekk personnellement yid-s, yesteqsa-yi-d ɣef la JSK ma terbeḥ neɣ ur terbeḥ ara, les pronostics daymen mi ara t-id-mlileɣ, u iḥemmel mliḥ la JSK, yettabaɛ la JSK, yettabaɛ diɣen la STO neɣ CRBTO, iḥemmel-itent diɣen si Lbuya, yettabaɛ tarbaɛt la STO, CRBTO, c'est la même, donc yettabaɛ-itt. Donc Ɛatq Kader tettwassen di temdint n Tizi Wezzu, ḥemmlen-t akk imdanen, vraiment d leḥzen i d-yeǧǧa ar deffir-is, ad t-iṛḥem Rebbi, yedda deg ubrid ur nxellu, deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi.